Uzisele ngeentwala zakho, ngoba kaloku ndawuphinde ndikosulele, uyaqonda? Khathi ndiqale ndijonge. Uyayibona nantsi apha, nantsi enye apha ingathi ndibona amaqanda kule ndawo. Then nali elinye iqanda elincinci apha. Yho sana, ndijonge i-hairline yakho. Yho, nxwesi sana lwam, nxwesi. Nawe kutheni ubuqupha ngaphakathi kweentwala? Azange ndizibone zininzi kanje. Hayi, zininzi, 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 zininzi. Ndijonge u-hairline wakho kaloku. Ndiqale ndimqaphele uba yena unjani. Then ke ngoku jonga apha, uyabona apha? Zintwala ezi sana lwam, zintwala ezi, jonga. Ayinkulu ke le, caba ihleli apha uDisemba wonke wade waphela. Umane uyihlisa uSunday Nkosi. Umane uyihlisa kamnandi. Nantsi enye. Sana lwam, kuninzi and then ke kodwa sizoqala ungabi naxhala, ungabi naxhala tu, ungabi naxhala at all. Kodwa ndiqale ndijonge apha kule ndawo. Oh sana, ndiqale uyibona. Uzawuya.